alákìísà tó ń jó lóru. Ilẹ̀ máa tó mọ́ lọ́la. Àfé tó ń gbénú òru ń ṣọlá. Ẹ bá jẹ́ kó yé pé ọ̀sán tó pọ́n. Ẹmọ́ tó sì ń yọ̀ lọ́sàn-án. Òkùnkùn fẹ́ẹ̀ bolẹ̀, ilẹ̀ máa tó ṣú. Ẹni ayé ń yẹ kó máa ṣọ́ra. Ẹni ìgbà ń dùn fún kó mọ̀ pé ayé yìí yóò lọ bí ọ̀pá àbọ̀n. Ẹni ìgbà ń so dídùn fún kó lọ mọ̀ wípé àtàrí ayé lójú ẹ̀ wà. Ìyẹn ni pé àtàrí lójú ayé wà. Ní ayé àtijọ́, ayé jẹ́ arúgbó obìnrin kan, kò bímọ, wọ́n sì fi ọmọ kan tì lọ́dọ̀. Ayé ò lójú rárá, ojú ẹyọ kan tó ní àtàrí ló wà. Ọmọ tí wọ́n mú ti ayé níjọ́ kan ló di àwátì. Ayé wá ọmọ náà títí kò rí, ló bá ké bòsí fún gbogbo ará àdúgbò. Ni wọ́n bá wá ọmọ lọ o. Ní ìgbà tó ṣe gàdà tó pẹ́, bí wọ́n bá rí ọmọ kan tó kéré tó bá ọjọ́ orí tí ayé sọ pé òun wá, tí wọ́n bá rí, tí wọ́n bá gbé pé a ti rọ́mọ ayé o, tí wọ́n ń jó tí wọ́n yọ̀. Bí wọ́n bá mú déwájú ayé, ayé á fọwọ́ kàn á rí i pé ó lè jẹ́ òun náà. Kò sì lè dá ọmọ náà gbé nítorí bó ti darúgbó. Bí wọ́n bá wá ràn lọ́wọ́ tó fọwọ́ kun, tó gbé ọmọ náà tó gbé dé àtàrí ẹ̀ láti jẹ́ kí ojú ẹ̀ rí ohun tó gbé dání. Ẹsẹ̀kẹsẹ̀ ló máa tún rí i pé ọmọ yìí kọ́ lọmọ òun, ló máa tún jù gbálẹ̀, gbogbo ayé máa tún bú sẹ́kún pé a tún ti ń wọ́ ọmọ ayé o. Bó bá tún ṣe díẹ̀ tí wọ́n tún rọ́mọ míì, wọ́n tún gbé dọ́dọ̀ ayé. Bó bá ṣe tó gbé dátàrí, látún rí i pé kìtù ṣọmọ òun, látún jù gbálẹ̀. Àwọn èèyàn á tún bú sẹ́kún. Bí wọ́n bá ti ń rí ọmọ kan ni wọ́n ń yọ̀ pé wọ́n rọ́mọ ayé. Báyé bá ti gbé tó ti fi wọn orí rẹ̀ látàrí, ló máa ti rí wípé kì í ṣọmọ òun. Ọ̀rọ̀ ayé nìkan kọ́ yìí o. Ẹni táyé bá ń yẹ kó mọ̀ pé Èdùà nìkan ni kì í kúrò nípò. Kódà ẹni tán fi jọba aláyé, ó lè pẹ́ títí, á padà wàjà o. Ẹni tó jẹ́ gbajúmọ̀, bó pẹ́ títí, òun náà á lọ. Sáà kan ń kọjá, sáà kan ń bọ̀ ni. Ẹni ayé bá ń ṣe dòmùdòmù fún, ẹni ayé bá ń dùn fún, kó mọ̀ wípé àtàrí lójú ayé wà. Kò sọ́mọ ayé ń bì kankan. Bàbá òwe ni mo jẹ́. Ẹ ṣé.